Thangnai chini oro o PMGY ni je Nokniti Mungiakami RD block o je violence wngmani, je ani upor violence wngwi tongo, je violence wngkha oro Mungiakami block ni chairman Sunil Debbarma se nok tano hwnwi sajakmani, oboni belai kheno ang sana muchungkha. O je chwng thangnai maso DM bai meeting phuru chwng thangjak chairman, vice chairman ebong chini o Mungiakami, Khowai district ni joto block ebong ponchayat somiti sohokare meeting achukha. O jorao tamo sakha chini DM je chini Mungiakami o total nok tongo 1539 jona. 1539 jona ni bisingo tabuk DM je rikha, jara nogo chakri gwnang ba 10,000 ni uporo beton manai, bo nok maya wngnai, ebong gari gwnang, bo nok maya wngnai, jara 2011 no hoite 21 obdi sobo sobo nok mankha, omo record nainai ponchayat ni ponchayat sochib ebong nini RPM, engineer, BDO, omo hai khe nainai hinwi sajakha. Oboni bagwi tei kaisa sakha DM, oboni bagwi jara nok maya kho, bobo dabidar khaimano, ebong jara manwi tongkha, bibhinno line department no nok mankha, jemon Atramora 43 mile o nukhung hamkrai 40 ta nok mansini, koyek jona bumung tongo. Omo ang bumung sana thangya, omorokni hwnkha hwnkhe apotti khlai mano. Ba jemon Uttor Gokol Nogoro, jemon fishery department ni nok mankha, omo jara bini bumung phai tongkha hwnkhe je kunu bo khoroksa bini poribar nok manani odhikar. Hwnkhe omo to bes kaham kok, omo belai kheno. Hwnkhe jodi no manwi tongkha hwnkhe oboni apotti khainani bagwi protiti BDO ponchayat secretary ni thani o form rohorjakha. Omo wngkha apotti khainani, khaimano ebong dabi khaimano. Oro dabi apotti potro hinwi swijak tongo. Hwnkhe obono form fill up khlaiya koi ma rwnai. Form fill up khlaiya koi rikha hwnkhe oro khoroksa je ang tabuk khoroksani mungwi complain khaina thangkhe ang kaisa no ma soi ma khainai. O jaga samtam tarik, sthan, sakhor, nam, pitar nam, para nam, o je complain khainani bumung phainai, se khaimano. Hwnkhe tabuk je kok kakha hwnkhe Mungiakami chairman si somosto Mungiakami je nok phaimani no bung tano hwnwi kok kai tongkha ebong belai khe violence wngkha. Oboni bai ang sana muchungo, jemon Uttor Gokol Nogor ADC village ni omo niyom o hwnkha hwnkhe omo form bai se ma rwnai, kunu resolution wngmaya. Rules je rohormani omo resolution wngya. Oboni bagwino ang Uttor Gokol Nogor ADC village ni jehetu monitoring committee khajak, borok phai saphaikha je oro o kaisa chwng soi nango. Tamni hinwi ang swngkha, omo o apotti dabi. Dabi bo tongo, apotti bo tongo bono oro. Hwnkhe thik ase norok omo thik khe achugwi salaikha da, hwnkhe salaikha. Kintu jate waisa bo nok maya bini bung jate cut wngya wngnai. Kintu o resolution bai wngya. Niyom hwnkha hwnkhe ei form bai rimani se mangnai hinwi ang sakha, haiphano soi rohordi, ang soi rohorkha. Oboni bagwino ang sana muchungo, jehetu oro o chini party guideline ni twi ba chini IPFT BJP je sorkar tong tongmani monitoring committee borok sakha, ang hoito rohorkha, obono ang asole je soi rohormani omo je borokno nok tan hinwi rohormani ya, sotik naiya koi naidi hinwi rohoro. Hwnkhe oboni bagwi chini Mungiakami block o meeting kha. Obo DM ni pore khe chwng Mungiakami meeting phuru wngkha khe chini total tongo 1539 jon. Oboni pore meeting wngmani pore hwnkha hwnkhe meeting dino hwnkhe tei sopaikha 1221 jon. Hwnkhe o 1221 jon ni list, protiti list ani oro BDO rohorkha, protiti village no ang yaphar rohorkha, sobo nok manjak, sobo nok manjak naidi, naiya koi norok obono compromise khaidi. Jehetu kebo bo nok bad manwi tongkhai to bad khlai mano, jehetu maya hwnkhe bono nok ma rwnai obossoi, omo sorkar rang rinai, omo keno tanang ta thangdi, ang sairo, omo norok jani ja village, jani ja village tongo, 14 ta ADC village ni, 14 ta je phaimani, 1221 tani nok ni list ang jani ja village bagwi rohorbaikha. Oboni pore ang sai mankha je tabuk se jora tei ang je miya Je hearing mani pore hingka hingkai block ni hoite ekta message sopaikha, ani oro hearing total wngkha 287 jona. Hingkai ang to agi je saimaya je kok bo village o bwswk jona apoti form ebong dabidar form bo kwlaikha. Dabi khainai, dabidar form bo kwlaikha ebong apoti form bo kwlaikha. Hingkha oboni bagwino ang sana muchungo, o jagao ang nijei joto village ni je ang ani upor je violence khaijakmani ba ani upor je khub wngmani, omo belai kheno ang uansukha je omo tamni bagwi ani uporo violence wng. Hingkha oboni bagwino ang jotto ani o Mungia kamini jara chini jonogon tong tongnai 14ta ADC village ni chini lukurokno ang sana muchung nainani wngthu je o jagao niyom kanun bahai khe khaijakkha ebong bahai khe oro o apoti form khaiman, dabidar form bahai khe khaijak, bahai khe apoti khaiman, bo bai khaijak, omo nainani wngthu, ang khe omo se sao hai se. O jaga ani uporo khub khlai samani, omo saisung ano majra bagmani omo to thik ya. Hai se omoni bagwino ang sana muchungo bwskango chini NRC C tongkho tabuk, NRC C ni pore NRC D tongo, tabuk tei kaisa jara o C o bumung tong tongnai bo D o bumung tong tongkha. Omo hoito jara oro chini media song tongo, icha khai khe thangwi block o thang nai mano, tabuk je C o bumung tongnai D o tong tongkha. Hingkhe o teisa pore o C paimani pore khe D o phai kha, hingkhe bini teisa mamna kwlai wngnai. Hingkhe bini bumung phai tongkha, hingkhe bahai khe double double jara maya hingkhe to maya tong, tabuk nok kwrwi, huk kwrwi, ekebare kisi kwplao tongmani chwngbo nugo, chwngbo borokno nok rina bai chwngbo khayogo, bahai khe chwng riman. Ani o Mungia kamio joto kwbang rima rwrwk, omono se chwng uansugo, chini borok manthu, omo, oboni bagwino ang sana muchungo, ang oboni bagwino chini jara MAC chini o Mungia kami wngkha hingkai Durgom elakar. Ei Durgom elakaro tabuk twini current ni bebosta chwng kunu jaga khlai maya, jaga jagao bebosta khaimaya, current tongo, lama kwrwi, lama tongo, current kwrwi, ei obostao choli tongma bagwi chwng bwskang tamo khaiman, tamo sokman, omono chwng nai tongo. Oboni bagwino ang tini swrang chatini bisingtwi ang message rihana muchungo. Jehetu chini o apoti khaimani omo oboisoi ang asa khaio, teisa nok mannai je miya hearing kha, oboni bisingo ang omono sana muchungo, jara onyaino line department nok man tongkha, omo koyek jona tong tongo, omorok hai khe hingkha khe maya phunukmani chance tongo, kintu jara waisa phano maya kho, bini kunu record kwrwi, omo hingkhe bo mannai, ebong chwng sudu ani uporo kok sao je chini oro o hisab khai naidi, 1200 total, total tongo chini DM ni je kagoj phaiphuru kha hingkai bwswk tongmani chini pura puri tongo 1539 ta nok tongmani. Hingkha oboni bisingo tabuk bwswk thangkha tai 318 ta official hoite office ni record naida tankha na tamkhai tankha, tabuk se jate ano jano yakho. Chini Mungia kami block ni torop theke. Hingkha oboni bagwi tabuk sana muchungo no 1221 ta chini oro tabuk bortoman nok tongmani bisingo 287 jona hearing kha. O hearing mani oboisoi jara sothik no bo nok muchungo o je nok tanmani asole ang nije taniya, omo jani ja village o ang bare bare sai tongo. Form, apoti form, jara omo jani ja ponchayat office o thango, o ponchayat office o thangwi borok nahar khna, nahari joma rwlai khna, ang omono sana muchungo hai se. Obo to omono ma sanai je o geotagging khairini sabo o elakani borok, o ponchayat ni borok no, jehetu chini o elakani borok no, ponchayat ni borok no twlangwi geotagging khaio, o ponchayat borok no teisa bini apoti khaio, mane oro kunu kisu karon tongwi mano. Omo to ang to tamni sanai, sobni geotagging khaijak kha, sobni khaijak ya, ang chini Mungia kami o total bwswk geotagging khaijak kha, bwswk total, tai bwswk geotagging khaijak ya, omo hinwi chwng sai mano, kintu sobni khaijak kha, khaijak ya, omo chwng aswk sasuk maya. Na, omo to chwng jokhon DM o meeting mani jorao chini thani guideline tongo, ebong kagoj bo chwngno DM rikha. O apoti form boro boro riman. Omo apoti form ek number village committee o rimano, hai khe ba block office o rimano, hai khe ba SDM office o rimano, hai khe direct DM office o rimano. Jehetu obono ang sana muchungo, chini oro o je jar je village committee apotti ba dabidar khailaikha, omo bo jaga rwlaikha, village committee da rikha na block o da rikha, ang omo totally saimaya. Hingkai o tinta no, omo saimano je village committee secretary ni yago rimano, BDO no rimano, SDM no rimano, DM no rimano, aswk jora ang saimano. Hingke bo jaga sobo rilaikha, omo ang swk sachukmaya. Ebong jara chini village ni jara rinai rok bwswk jona rikha, ebong o apoti ni sobo soboni kwlaikha, ani thani bo list riphaiya. Oboni bagwi ang obono sirwkliya hai se. Emni se date kom, chini jokhon meeting wngkha 18 tarik, 23 tarik ni bisingono o apoti form joma khlai nangnai hinwi DM ni order tongmani. Oboni bagwi ang aswk ani thani bo list sopailiya. O village ni monitoring committee kajei village o kaisa samung tangmani khetre kaisa committee ni nango hinwi chini 14 ta ADC village 14 ta monitoring committee kaisa khaijak, convener vice convener khe khai tongo, jehetu je kunu dabi dawa khaina thangkhai, direct chairman je block chairman ni vice chairman ebong oro je block ni sub committee tongo. Chwng o sub committee 13 jona tongo. O sub committee to 14 ta ADC village no chalok maya. Oboni bagwi chwng protiti village no monitoring committee khai rikha, single ward hwnkhe ba duijona duijona ward to khai rwo. Hwnkhe oboni bagwi charta ward hwnkhe aat jona, pachta ward khe 10 jona khe committee khajak.